Haimena je hegî ma i, zai haimena je kelum, i Awang Riame. Namai ’nduikeu zie 29 rimai hegî kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam Chapar Town, under the Bilasipara Subdivisions of Dhubri District ge tattibe tingkum 2018, keramkeu zie 27 mai ge kedei ’ndeu lam gene kakleube pat ze Litendra Barman ne Monica Barman je pe ki gene tewchat nibe lam gene tewchat ’ndibe peu Litendra Barman ze pakring ting kebang ge bang ra hangge kamkeu gai, zaine kecharangkâng 10,000 ’nzua ra hangge Bilasipara gu heturambeki gu Additional Session Judge Mukul Chetia ne ’nzenai sum mai ge kamkeu gai de lei. Zaine North East State Assam Chandrapur area VIP Road ge gas pipeline ’nzenai ’nduikeu zie 28 bamai ge puakpat ze mina hangchumme kahezam de lei ze kacheu de lei, zai chi mina hangchumme kahezambe ruage ’mpuinung mina hangkat lei ze kacheu lei. Zai chige gas pipeline puakpat ze kahezamme mina hangchumme je Guwahati Medical College and Hospitalme teleu ra hangge teitat te lei ze kacheu lei. Zaine Rashtriya Swayamsevak Sangh, RSS ge besuitewbepeu Chief Mohan Bhagwat, Assam Majuli ge hezie kenane hangge tebeitew wang ze tattibe sum mai ge Dibrugarh, Assam ge wangkeu chang de lei ze kacheu de lei. Zai resign tattibepeu Lakhimpur District gu Superintendent of Police SP Anand Mishra ne lei ze RSS ge besuitewbepeu Chief Mohan Bhagwat je ngau hedau gu lei ze kacheu de lei. Zaine tattibe sum mai ge Dibrugarh gu airport neilimbe tesau bam ge RSS ge besuitewbepeu Chief Mohan Bhagwat wangkeu changbe ge regional gu RSS leaderme ramme ne sipai security gekie ze ngua lu ze ngau hedau gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu electronic voting machine lam ge Congressme ne sachu ze, Congress leader Sam Pitroda ne ’nzenai bamai ge sa ze, wang dai rabe makum tingkum 2024 Lok Sabha election ge Indiaram gu electronic voting machine ze teleu ’ntia lei mak ti zaina BJPme ne seat 400 riâ dui wang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu opposition zaine Congress leadersme ramme ne electronic voting machine lam ge ze sachu sachu ze bam de lei kagene Election Commissionme ne mâ du lu tei gai mak lei ze kacheu lei. Zai opposition Congress leaderme ramme ne vote kaibe ting ge ze electronic voting machine na tei tâtew mak ze tingtie gum ze leisikum ne vote kai ra hangge du lu nei de lei. Zaine South Indian film actor gene politician chang gai dibepeu DMK leader Vijayakanth ’nzenai ’nduikeu zie 28 bamai ge private hospital Chennai ge pa tingkum 71 gene pakringbe sau gai de lei ze kacheu de lei. Zai pe gu kangguame zaine pe gu party ge bamme ramme ne sa ze Vijayakanth dage COVID-19 herarit ze du nîmpat lei ze du acheu. Zaine hospital gu statement chai sui ze Vijayakanth dage pneumonia herarit du bam kau lei ze kacheu de lei. Zaine MP Madhya Pradesh Guna District kacheube bam ge tattibe sum mai tingmuî ge gari kedibe bus passenger ziemmename je pungbe benai gari kedibe dumper gi kahedaube gene passenger ziemmename je pungbe gari kedibe bus hemi taupat ze mina hang 12me chai di zaine mina hang 14me hezam tew kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai MP Madhya Pradesh gu Chief Minister kahechibepeu Mohan Yadav ne chige gari bus kedibe accident tewbe gene chai dime kibaume hangge mina hangkat ge lak 4 pei ra hangge kamkeu gai, zaine kahezamme je teleu ra hangge mina hangkat ge 50,000 pei ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Pakistan kedei gu tingtie ge Prime Minister pung ze bambepeu former Prime Minister Nawaz Sharif je makum tingkum 2024 national election bambe ge ’nta ra hangge mâ du pe peireige kakleube ga ze nomination pei gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Pakistan kedei gu tingtie ge Prime Minister pung ze bambepeu former Prime Minister Nawaz Sharif ze pe tingkum 73 chang de lei. Zaine makum tingkum 2024 wang dai rabe national general election ge ze Nawaz Sharif ne Lahore benai Mansehra City of Khyber Pakhtunkhwa constituency ge ’nta gu lei ze kacheu de lei. Zai chuna Pakistan kedei gu Prime Minister pung ze bambepeu Shehbaz Sharif kinapeu lei ze kacheu de lei Nawaz Sharif ze. Zaine Shehbaz Sharif chuna Pakistan kedei gu Prime Minister pung ze bambepeu ne sa ze Nawaz Sharif ne wangkakdaibe Pakistan kedei gu general election makum tingkum 2024 kena keu ge bam lube chang dezaine Nawaz Sharif ne pa medaibe tew ze Pakistan kedei gu Prime Minister pung dai gu lei ze chuna Pakistan kedei gu Prime Minister pung ze bambepeu Shehbaz Sharif ne sa lei. Zaine Japan kedei ge ’nzenai ’nduikeu zie 28 mai ge getei peranchibe pe gu magnitude 6.5 magnitude benai 5.0 magnitude lona wang de lei ze United States Geological Surveyme ne sa lei. Zaine Japan kedei ge ’nzenai 3 mai ge getei peranchibe lona wangbe ze 6.5 magnitude, hegî ’nchat 2 ze minute 45 hige wang, zaine 5.0 magnitude ze hegî ’nchat 3 ze minute 7 hige wang lei ze US Geological Surveyme ne sa lei. Zaine Indiaram ge henai kum tingkum 2023 luai gai makge, zaine mâkum tingkum 2024 tingkum karchibe pat makbe suage hemi taudui petrol benai diesel kang 8 litre ge pemi sinkeu gu lei ze kacheu de lei, chuna pemi gene kang 8 sin gu lei ze kacheu de lei. Mâkum tingkum 2024 Indiaram ge general election bam ziegene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi gu government ne Indiaram ge hemi taudui petrol benai diesel ze pemi gene kang 8 seukeu gu lei ze kacheu de lei. Mâkum tingkum 2024 tingkum karchibe pat makbe suage. Zaine Gurgaon ge gari kakreime ne traffic rule be ze kecham chambe gene tewpangbe gene Gurgaon traffic policeme dage kechâk rangkâng henai kum tingkum 2023 keriekeu hezie 1 gene tattibe ’nduikeu hezie 26 lungge wangchangbe crore 31 ze lakh 2 wangchang de lei ze kacheu de lei. Zaine Gurgaon ge traffic rule tewpangbe gene ’nzikum tingkum 2022 kum suna henai kum tingkum 2023 kum ge kechâk rangkâng wangbe za 7 wangkie lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge Karbi Youth Festival mâkum tingkum 2024 Golden Jubilee ge Indiaram gu President Droupadi Murmu ze Assam gu Chief Minister ne kûgaibe chai sui ze Indiaram gu President Droupadi Murmu mâkum tingkum 2024 keriekeu hezie 17 mai dezaine ’ngkeu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge Karbi Youth Festival mâkum tingkum 2024 Golden Jubilee Celebration kahangibe ze Assam pebâm kecham cham Taralangso, Diphu, Karbi Anglong District zaine notably ge bam gu lei ze kacheu de lei. Wangdarabe mâkum tingkum 2024 keriekeu hezie 12 gene ’ngi chu ze keriekeu hezie 19 riang ’ngi chang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiame ne kangngabe pakenabe tew ze Palestine refugeeme hangge kechâk rangkâng 2.5 million US dollar United Nations Relief and Works Agencyme dage peigai kakedai de lei ze kacheu lei. Zaine Israelme ne Gaza ge Hamas paîme je ’nggi ze ’nzenai bamai ge Gaza ge bomb kai kakedaibe gene Palestineme mina kekieme chai zaine mina kekieme hezam kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai Israelme nai Hamas paîme hereitewbe gene chuna Gaza ge Palestineme ziemmena chai chang dibe mina 21,000 peirei chai chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Gaza ge 85% riâ penui ki ’ngga ze la de lei ze kacheu de lei. Israelme ne Hamas paîme je ’nggi ze bomb kai beibe gene. Aigene nemai ’nduikeu hezie 29 rimai hegî kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.